hvernig stóð á því að loginn sloknaði svo fljótt og kólgu ský dró fyrir sól. Stort er spurt en svara fátt, stundum virðist allt svo kalt og grátt. Þá er gott að vilja sér við minningana glóð, lofa allt sem ljúfast var meðan á því stóð. En það er ótrúlegt hve vindur getur snúist alveg ofur skjó og svo er hljó. Allt sem sagt að tíminn muni græða hjarta sá, en sársaukinn þó hverfur tæpast alveg næstu á. Og þau sakna því, en þau þakka fyrir það að hafa þó fengið eiga með þér þetta líf. Það var